Yesteqsay-d, xaṭer balak aṭas n waytmaten-nneɣ i lɣefla, mačči d ayen iqesden, ur sɛan ara nniya i wayenni. Ass-nni lǧemɛa, mẓallit-in nniḍen. Am ṭuhur, yeɛni. Mi iɛǧeb-ak ruḥ, mi k-iɛǧeb ur ttruḥ ara, walakin surtout s lǧemɛa d ass n rraḥa. Ay axir akka ad testeɛfuḍ, ad teqqimeḍ deg uxxam, acu ad tekceḍ, imi kan lǧemɛa, ssaɛa kamel ad tesmeḥsiseḍ, madam ulac deg-s. Wagini lɣefla ur ḥṣan ara. Mada bina, ncallah, yerna ad d-yaf tisebbiwin, tikkelt atan yesɛa inebgi, tikkelt atan iqerḥ-it uqejjar-is, tikkelt tqerḥ-it tuɣmest-is, tikkelt atan icuf uqerruy-is, tikkelt d aynat, d aɣamac, akken i qqaren, d aẓɣal, tikkelt d asemmiḍ, tikkelt d aluḍ, tikkelt d adfel. Meɛna ad yesselḥaq ssebba, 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 yezmer ad yaweḍ ur tt-yettẓalla ara akk-ya. Ad tt-yeḥbes ur tt-yettẓalla ara. Ṣṣeḥ, بارك الله فيك الحاج. Lɛulama, yeɛni, ttafqen, ulac lxilaf deg-s, belli ṣalat lǧumuɛa d lferḍ, a lḥaǧ, mačči d ssunna lmuakkada. Tiẓulla-nni nniḍen irkelli d-iqqimen d ssunna lmuakkada. Yeɛni, akka i d-qqaren a'imma l-arbɛa. Amma taẓallit n lǧumuɛa, idker-itt-id Rebbi di Lqur'an Lkarim, anda i d-iqqaren: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. Rebbi amr yufid d lwuǧub. D lwuǧub. Lamer n Rebbi subḥanahu. Efk-d lamer, Rebbi efk-d lamer. Ma d-yefk Rebbi lamer di Lqur'an Lkarim, ur nesɛi ara ad d-nini, ur nettruḥu ara, ur nezmir ad d-nawi tisebbiwin-agi timecṭaḥin irkelli. Aṭas i ssneɣ akkagi ttẓallan, llan kra ula, a lḥaǧ, ttsetḥin ad ten-id-walin medden, s lxuṣuṣ ma yili yesɛa amekkan di tmetti, yeɛni, akini di ddewla. Di ddewla, kada, hiya fi lḥaqiqa, wagi medden akk ilaq ad ruḥen ar ɣur-s, Rebbi yeqqar-d yakk i lmuminin, yakk. فاسعوا إلى ذكر الله, ruḥem ad tẓallem lǧumuɛa. Ini-ak: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا. Ad tẓalleḍ nnefṣ n ssaɛa ma aṭas, aṭas, axaṭer-nni lwaǧeb d lxuṭbatayn, ha? Lxuṭbatayn-nni a yili limam sufella lmenber, ma yal akken ad ixḍeb, u taẓallit, snat terkiɛin a lḥaǧ. Wagi kan, yeɛni, 21 dqiqa, ad truḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ. Wagi d lwaǧeb, u Nnbi ucbiḥ yella yettḥeddir-d. Ila qqar-d ur ilaq ara ad teǧǧeḍ lǧumuɛa bla mubarrir cerɛi, bla ma yella tella tasebba tacerɛit. Tacerɛit tenna-yak-d maɛlic, illa yiwen yehlek, ur yezmir akk ad d-ikker a lḥaǧ, yugad, llan ssebbat, nehḍer-d, yeɛni, di tedwilin iɛeddan ɣef lesbab-agi, ass-agi nekk ad d-nini tteḥdir, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yuḥaddir, illa yiwen lḥadit yeqqar-d: من ترك ثلاث جمع تهاونا طبع الله على قلبه. Win ay yeǧǧen lǧumuɛa tlata iberdan, tlata tikwal, yiwet si deffir tayeḍ, bla ssebba, tahawunan, yeɛni, takasulan, akkagi, yeɛni, ur yesɛi ara ssebba, akkagi i d-ifka Rebbi subḥanu, tlata kan, Rebbi ad iḍbeɛ, yeɛni, ɣef wul-is, نوع من, bɣiɣ ad d-nini نوع من النفاق, xaṭer-nni, wagi tugiḍ ad d-testaǧbeḍ i Rebbi subḥanu. Rebbi ak-iqqar: "Rwaḥet, فاسعوا إلى ذكر الله", rwaḥem i wakken ad iyi-d-tḍekkrem, ad iyi-tedɛum, rwaḥem i wakken ad iyi-d-tcekrem, rwaḥem i wakken ad tẓallem. Kečč ad s-tiniḍ ala. Ɣef annect-agi, ilaq yiwen ad yerr aḍar a lḥaǧ deg wannect-agi, ilaq ad iruḥ ad iẓẓal lǧumuɛa. Nekkni ma nruḥ ar lǧumuɛa, lǧameɛ, ad nruḥ i wakken ad nestajeb i lamer-agi n Rebbi subḥanu, i wakken ur yettawi ara seyyi'a deg wulawen-nneɣ, ncallah. Akid ad d-rnuɣ kan s tiẓeṭ i umesser, akid ad d-rnuɣ ɣef win i d-yenna, ur ilaq ara ad ikcem ar lǧameɛ, ad ifarreq gar leṣfuf. Naɛam. I lmedheb-nneɣ, lmedheb lmaliki, ma yuli limam s lmenber, ur ilaq ad ineffel. Ḥetta nnafila, la taḥiyyat lmesjid wala ɣirha, bac ur yettcewwic ɣef lɣaci, yerna mi ifut-it ttwab, xaṭer ttwab-nni, بارك الله فيك. Amezwaru azal, mbeɛd ad d-nuɣal ɣur-s balak, ncallah. Ttwab-nni, win i iḥerṣen ɣef ttwab, yettruḥu-d zik. بارك الله فيك. Mačči ad d-taweḍ teswiɛt-nni taneggarut, ad tferq, xaṭer anwa i ixeddem, anwa i yettẓallan snat rrekɛat-nni? Win yettruḥun d ineggura, mbeɛd akum ad ttferriqen gar leṣfuf, ad yawi ixulef deg wayagi, ad ixulef lmedheb, yerna ixulef lewṣiya ucbiḥ n بارك الله فيك الحاج. Axaṭer wagi lɛulama qqaren-d belli ma ihedder limam ilaq ad s-tesleḍ. Ha, ilaq ad s-tesleḍ, xaṭer nni ccɣel. Fansiṭu, xaṭer llant layat, llan aḥadit n Nnbi ucbiḥ, atan sufella n lminbar. Atan ceggal Imam Malik, ulac, yeɛni, nnafila. Ulac nnafila, axaṭer yezwar, yeɛni, ad tesleḍ limam, u qqaren-d imusnawen, Limam Malik, yebɣa ad d-yini belli snat lxuṭbatayn-nni, snat-nni i d rrekɛatayn-nni n ṭṭuhur. Axaṭer-nni lǧumuɛa, sakin snat terkiɛin, snat-nni d tigad-nni. Win yebɣan ad iẓẓal taḥiyyat lmesjid, ad d-yas uqbel, amek i d-tenniḍ, ad d-yas ad iṭebbeq ssunna n Nnbi, ad tt-iṭebbeq amek ilaq. Justement, d winna ad nebdu ladab. Ladab amezwaru irkelli i d-nenna, ad